Чылай ҫӗршывра ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва инспекторсем урама тухмасӑрах сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре те юлашки вӑхӑтра видеокамерӑсем лартассине пысӑк тимлӗх уйӑрма тытӑнчӗҫ. Паян кӑна республикӑна автотранспорт хӑвӑртлӑхне тӗрӗслеме май паракан тата 22 сӑнав хатӗрӗ кӳрсе килчӗҫ. Паян Чӑваш Енре автомашина хӑвӑртлӑхне тӗрӗслекен Арена тата Кречет йышши 43 комплекс ӗҫлет. Вӗсене тӑтӑшах авари пулакан ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Специалистсем тепӗр чухне суя хатӗрсемпе те усӑ кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкара каймалли ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑ ҫакнашкал пӗр комплекса ҫӗмӗрнӗ. Апла пулсан хӑш-пӗр водителе ҫӗнӗлӗх питӗ тарӑхтарать. Статистикӑна тишкерсен юлашки вӑхӑтра водительсем ҫул ҫинче тимлӗрех пулни курӑнать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗх палӑрмаллах чакнӑ. Аварисен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Мӗншӗн тесен пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсем патшалӑх автоинспекцийӗнчен видеофиксацие лекни ҫинчен час-часах ҫыру илеҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑшӑн вӗсен штраф тӳлеме тивет. Полици пӗр уйӑхра кӑна 20-25 пин ҫыру ярать. Ҫӗнӗ комплекссем кӑҫал та хута кайӗҫ. Тӑваттӑшне ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче, иккӗшне ҫул урлӑ каҫмалли ҫӗрте вырнаҫтарасшӑн. Тепӗр хатӗр республика чиккинче хута кайӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.